ลาสลิดทำความสะอาดแล้วเอามาบางหรือปาดด้านข้างยาวๆสัก2 ครั้งนะคะทั้ง2 ข้าง Clean up snake skin gourami fish then cut both sides of the fishดิฉันใช้น้ำมันมะพร้าว2 ช้อนโต๊ะ I use 2 tablespoons of coconut oil ใส่พริกแกงแดงไป1 ช้อนโต๊ะพูนๆค่ะ Add 1 big tablespoon red curry paste ใส่กะปิ1 ช้อนชานะคะหรือใช้ปลา anchovy แทนได้ค่ะ Add 1 tablespoon shrimp paste You can substitute with anchovyคนให้เข้ากันนะคะแล้วผัดให้หอมค่ะ Mix well stir fry until fragrant ต่อไปเติมหัวกะทิประมาณครึ่งถ้วยตวงแล้วผัดต่อไปให้หัวกะทิแห้ง Then I add concentrated coconut milk and I stir fry until curry paste is dryจากนั้นเติมกะทิที่เหลือทั้งหมดนะคะ After that I add the rest of coconut milk พอพริกแกงเดือดนะคะชิมให้ได้รสชาติที่ต้องการจะต้องมีรสหวานนำนิดหน่อยค่ะ When curry paste is boiling taste the way you like it should be a little bit sweet ดิฉันเติมน้ำตาลไปครึ่งช้อนโต๊ะ I add sugar half tablespoonดิฉันเติมน้ำลงไปอีกหน่อย I add just a little bit water ต่อไปรอให้เดือดค่ะแล้วใส่ปลาลงในกระทะจากนั้นปิดฝา Bring it to boil then add fish to the wokขณะที่รอปลาสุกดิฉันเตรียมซอยใบมะกรูดให้ละเอียด While I'm waiting I cut kaffir leaves into thin slices No Maybe it's not original What do you have?เมื่อปลาสุกกลับอีกด้าน When the fish is done I turn it overเมื่อปลาสุกทั่วกันตักใส่จานโรยด้วยใบมะกรูดแล้วเสิร์ฟ When the fish is cooked put on a plate garnish with the sliced kaffir leaves and serve
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ติดตามรับชมนะคะ Thank you for your kind support